Hristiannık bizim türklüümüzü bozmaz. Bozmêêr. Dil, adetlär, kultura kalêr. Demäk, te gagauzlar gösterer, ani türklär var nicä hristian da olsun. Demäk, ani kimsä türklär, bana çok dostlarım var, türklär, onnar söleerlär, ani gagauzlar o araplaşmamış türklär. Çünkü islamlan barabar arap kulturası da geler. Elbettä, bu da var bir, bu bir ayırı meraklı bir tema. Da şindi gagauzlar türk, ama arap kulturası gelmedi bizä. Zerä hristiannık bizi bundan korudu. Bu da bir, çok profesorlar, türk doktorları, profesorları bu fenomeni aaraştırêrlar bizim halkımızda. Meraklı. Bölä. Ya bu şiyä, bilersin, neni koşmak isteerim. Gagauz halkı bu bir simbioz gibi bana görünä. Yani türk medeniyeti ve hristian dini simbiozu oldu. Yani bu da meraklı bir şey aslında. Çünkü hem insana tesir etken hem medeniyet, hem dindir. Ekisi dä, eki taraftan da. Yani bizä daa çok musulman dini, yani islam dini tesir etti, sizä hristian dini tesir etti. Lâkin ortak olganımız şey, umumi olganımız şey bu bizim medeniyetimiz, kulturamız. Dooru mu? Kulturamız, dilimiz, da biz kardaşız.